Nyob zoo os. Hello, ສະບາຍດີ, ສະຫວັດດີຄ່ະ rau nej sawv daws. Hnub no ces kuv yuav los tham ib zaj neej neeg es tuaj ntawm ib tug txiv tsev nyob sab teb chaws Amelikas no es mus tuaj. Nws zaj neej neeg ces nws pib tham li no hais tias, kuv xav pib nrog ib lo lus noog es nej, nej puas muaj ib hnub twg es thaum sawv ntxov los es haus ib khob kas fes xwb los nej twb hnov zoo li hais tias nej lub siab ces twb hnyav hnyav es thiab nej twb muaj qhov uas ntxhov siab lawm? Nws zoo li tsis yog vim hais tias nej ua hauj lwm ntau xwb, tsis yog vim tias nej cov me nyuam lawv quaj lossis nyiaj txiag xwb, tab sis vim nej hnov tau hais tias ua cas lub ntiaj teb, ua cas lub ntiaj teb no es nws hloov ceev dhau li lawm. Kuv nug nej li no los yog vim hais tias hnub no ces kuv nyob rau hauv Minnesota, thiab kuv tab tom uas hais rau nej es raws li kuv tau pom thiab raws li kuv tau hnov, raws li kuv lub siab xav. Tej zaum no ces nej yuav hais tias koj saib social media ntau dhau lawm xwb os. Tej zaum no ces nej kuj yuav hais tias tsis txhob xav ntau. Tab sis mas kuv hais ncaj ncaj na hais tias tej yam uas kuv txhawj no mas nws tsis yog vim hais tias nyob rau hauv lub xov tooj xwb, tab sis mas nws yog es nyob kiag ntawm uas txoj kev tsheb, nyob ntawm lub qhwv loj. Tej yam no no ces nws kuj tshwm sim es nyob kiag ntawm uas peb lossis plaub nploj es ntawm kuv tsev kiag xwb. Hnub ntawd no ces nws yog ib hnub uas txias heev, cov daus lossis cov snow ces yeej tseem nyaj tsis tau tag. Es kuv sawv ntxov raws li niaj hnub es mus tsa kuv ob tug me nyuam yaus sawv, thiab hu ob tug hlob es kom los npaj mus kawm ntawv. Kuv poj niam ces nws kuj yog tus uas npaj zaub npaj mov rau peb noj, es npaj dej sov ntim rau hauv uas lub hwj bottle thiab muab cov me nyuam, thiab muab me nyuam cov uas hnab ev ntawd saib es thiab npaj kom txhij. Es kuv mam li yog tus uas tsav tsheb es coj lawv mus es tom tsev kawm ntawv. Ces kuv mam rov qab los mus tsev es mam li tawm los mus ua hauj lwm. Tab sis thaum uas kuv tsav tsheb tawm kiag ntawm uas peb txoj kev driveway, ces kuv pom ib yam txawv txawv heev, nws muaj cov tsheb es lawv sib laig liag es mus rau tom uas lub qws, thiab muaj siren es nrov deb deb nram qab es ntawm kuv lub tsheb. Ces ua rau kuv lub siab ces dhia ceev heev li. Kuv pom neeg ces lawv sawv ntawm uas sab kev, qee leej ces lawv kuj tuav lawv lub xov tooj es thaij duab thiab video, ho qee leej no ces lawv kuj taw tes es rau tod. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog dab tsi tiag, yog ua kev sib cav los yog hais tias kev sib tawm tsam, los yog kev ua ntes neeg. Hauv kuv lub siab no ces kuv pib xav es tam sim hais tias, tsis yog ua lwm qhov lawm na, tab sis yog ze kuv lawm. Vim hais tias lub khw loj ntawm ntawd no mas nws yog qhov uas peb mus yuav khoom noj, es kuv thiab kuv cov me nyuam peb ces nyiam nyiam mus yuav bubble es nyob rau ntawd. Kuv poj niam los nws kuj uas nyiam mus yuav khoom siv thiab khoom noj es nyob rau hauv lub khw loj ntawd thiab. Ces peb yeej mus ntawd ua tsis tu ncua li. Ntshe nej kuj yuav nug kuv hais tias es kuv ho yog leej twg? Kuv yog ib tug txiv neej Hmoob es muaj hnub nyoog es nyob rau hauv nruab nrab. Kuv muaj poj niam es muaj plaub tug me nyuam. Kuv nyob rau Minnesota es tau ntau lub xyoo lawm. Kuv ua hauj lwm txhua txhua hnub es them tsev, them tsheb, thiab them insurance, es them txhua txhua yam uas nej twb paub lawm. Kuv lub neej yav tag los no mas busy kawg, tab sis mas nws kuj yog normal rau kuv xwb thiab. Kuv qhov kev txhawj no ces yog txhawj txog uas nyiaj txiag, txhawj txog cov me tub me nyuam es kev kawm ntawv, txhawj txog uas kev noj qab haus huv, txhawj txog lub neej laus uas yeej tsis muaj leej twg yuav khiav tau li. Tab sis mas tau ob peb lub hlis no no ces kuv ho txhawj ib yam txawv thiab, txhawj txog lub teb chaws, txhawj txog lub ntiaj teb, es txhawj txog qhov hais tias tej no es nws yuav cuam tshuam es rau kuv tsev neeg li cas. Kuv twb tsis nco qab lawm hais tias thaum twg uas neeg Amelikas es siv txawj sib cais lawm thiab. Neeg sib cav ces tsis yog hais tias lawv sib cav lawm xwb, yog sib ntxub es sib thuam, sib liam hais tias lwm tus ces tsis yog neeg. Qee zaum no ces kuv mus ua hauj lwm, mus tom khw los yog hais tias txawm es nyob kiag rau hauv lub tsev es teem ntuj los kuv hnov tib neeg cov lus ces kuv yeej xav hais tias peb twb nyob rau ib lub teb chaws es ua cas peb ho pom tib yam es sib txawv ua luaj. Kuv pom tej lus es nyob hauv online thiab kuv mloog interview, kuv mloog tej press conference, ces kuv niaj hnov zoo li hais tias muaj ib yam uas nws hloov loj kawg hauv uas tej kev ua nom ua tswv. Nws zoo li hais tias ntau ntau tus thawj coj ces lawv yeej tsis ntshai lawm. Lawv tsis ntshai hais tias lawv yuav txaj muag, lawv tsis ntshai hais tias lawv yuav raug kuaj. Yog hais tias lawv xav es kom muaj ib qho outcome no ces lawv ua kom tau xwb. Txawm hais tias yuav zoo li cas los xij li, yog hais tias muaj neeg nug lawv no ces lawv tsuas teb hais tias tsis yog li ntawd, lossis lawv ho tig qhov tseeb los ua ua lwm yam lawm. Ces hauv kuv lub siab ces pib qaug zog kawg, vim thaum uas tej chaw es yuav tsum muaj qhov uas qhia qhov tseeb es ho hloov los mus ua chaw es sib tw lawm xwb. Ces peb cov uas pej xeem es yuav mus tuav dab tsi? Es peb cov pej xeem es puas yuav muaj tej kev uas cia siab es tso siab tau lawm? Qhov uas ua rau kuv ntshai tshaj no mas nws yog thaum uas tej no es nws pib nqis los txog hauv uas zej zog Minnesota no mas nws yog ib lub xeev uas coob leej ces lawv yeej xav hais tias nyob tau tus yees. Tab sis txawm hais tias nyob tau tus yees los tej kev uas ntxhov siab zoo li no es tseem nrhiav tau kev los tau thiab tiag. Muaj ib hnub ces kuv hnov hais tias muaj ICE es lawv tuaj ntes neeg nyob rau tom khwm, nyob rau tom uas tej chaw ua hauj lwm, rau tom tej apartment. Muaj ib txhia no mas lawv yog cov neeg uas lawv twb muaj ntaub ntawv lawm, ho ib txhia no ces kuj yog cov neeg tab tom tos lawv cov ntaub ntawv, ho ib txhia no ces yog cov neeg es lawv twb nyob tau los ntev lawm. Kuv tsis xav ua lawv yog tus uas txiav txim hais tias leej twg yog es leej twg tsis yog, tab sis kuv tsuas paub tau hais tias thaum koj pom cov tsheb es tsaus ntuj iav dub nciab, pom cov neeg uas lawv hnav cov khaub ncaws thab ham thiab muaj lub tsho tiv thaiv, pom cov neeg quaj, es pom cov me nyuam lawv khiav es raws lawv niam lawv txiv, ces nws ua rau koj lub plab ces puv npo tam sim, nqos tsis tau dab tsi li lawm. Kuv yog neeg muaj ntaub ntawv, kuv yog citizen, tab sis mas kuv hais rau nej ncaj ncaj na hais tias kev ntshai mas nws tsis yog tias mus xyuas passport ua ntej. Kev ntshai no mas nws tshwm sim thaum uas koj hnov tau hais tias hnub no es yog lwm tus, tag kis es yuav yog leej twg. Thiab yog koj yog Hmoob no ces koj twb loj hlob es nrog zaj dab neeg es ntawm kev khiav rog, es kev khiav hauv hav zoov, kev uas khiav hla dej, es kev mus nyob rau camp. Txawm kuv yug los es hauv lub teb chaws Amelikas no los kuv yeej tseem hnov tej ntawd hauv uas kuv niam thiab kuv txiv lawv cov lus. Tej kev ntshai ntawd ces zoo li nyob hauv peb cov ntshav lawm. Ces kuv kuj pib xav es txog ntawm lub ntiaj teb es sab nraud thiab. Thaum hmo ntuj es thaum kuv cov me nyuam lawv mus pw tag es kuv tus poj niam los twb mus so lawm, los kuv ces tseem nyob ib leeg es hauv lub chav nyob, es kuv tsuas hnov lub freezer nrov nrov xwb. Ces kuv kuj pib qhib kuv lub xov tooj es kov mus kov los. Kuv pom cov xov xwm es pom cov clips uas tib neeg es lawv sib cav. Qee qhov ces yog tseeb, ho qee qhov no ces nws yog dag. Ho qee qhov ces yog uas tias tsis paub qhov tseeb hais tias yog dab tsi tiag, tab sis mas tib neeg mas nyiam ntseeg kawg li. Qhov ntawd no mas nws ua rau kuv chim kawg thiab. Vim kuv xav hais tias peb nyob rau lub sij hawm uas qhov tseeb ces zoo li ib yam khoom ua lag luam, neeg lawv yuav yam uas lawv nyiam xwb. Kuv pom tej lus hais es txog kev tawm tsam es ntawm teb chaws, tej kev ntes thawj coj, es tej kev hem txog es thaj av es deb deb xws li Greenland. Kuv tsis yog cov neeg uas yuav txawj geopolitics, tab sis kuv tsuas yog ib tug txiv neej es ua hauj lwm them se thiab xav kom uas kuv tsev neeg nyob tau yam es muaj kev nyab xeeb. Tab sis thaum uas koj pom tej uas xov xwm es zoo li no txhua txhua hnub xwb ces koj yuav pib xav tau hais tias peb tab tom mus rau qhov twg lawm. Vim yav tag los no mas tej yam es teeb meem zoo li no no mas nws nyob deb deb es nyob rau lwm lub teb chaws xwb. Tab sis hnub no no mas nws ho zoo li hais tias cov teeb meem ntawm no es nws los nyob kiag hauv peb lub tsev. Nws tsis yog tias nyob rau hauv peb lub living room lawm xwb, tab sis mas nws nyob rau hauv uas peb lub hlwb kiag li lawm. Kuv tseem pom es kev txhawj txog ntawm kev uas sib tw loj ntawm lub zos es ntiaj teb. Coob leej ces lawv hais tias Suav teb no mas yuav loj es muaj zog tuaj zuj zus. Suav ces lawv siv kev npaj qhov ntev es rau yav tom ntej, siv kev lag luam es siv kev uas txawj ntse, thiab siv kev ua phooj ua ywg es thoob qab ntuj. Kuv mloog no ces kuv kuj to taub ib feem thiab. Yog lub teb chaws twg no los lawv yeej xav tiv thaiv es lawv tus kheej. Lawv xav kom muaj zog thiab xav kom uas tsis txhob raug es saib qis. Tab sis mas qhov ua rau kuv es muaj qhov kev txhawj tshaj no mas nws yog hais tias peb lub teb chaws ces nws zoo yam li hais tias yuav ua dab tsi los yeej tsis muaj kev es yuav npaj es kom ntev mus rau yav tom ntej li. Zoo li hais tias sawv ntxov es sawv los ces ua li no, tag kis no ces ho ua li tod. yeej tsis muaj ib txoj kev es yuav coj mus rau ntawm qhov twg. Kuv xav hais tias yog koj yog ib tug txiv neej no mas koj yuav tsum coj koj tsev neeg, es koj yuav tsum paub es koj txoj kev es yuav mus qhov twg. Yog hais tias koj tsis paub no ces zoo li hais tias koj coj lawv sawv daws es mus taug ib txoj kev es tsaus ntuj xwb. Thiab tom qab ntawd no ces kuv pom ib yam ntxiv uas ua rau kuv ces tshee, qhov ntawd ces yog AI. Neeg tham txog AI txhua txhua qhov. Hauv kuv qhov chaw ua hauj lwm los muaj cov neeg ces lawv twb pib siv AI los pab sau email, es pab ua report, thiab pab es tshawb es ntaub ntawv. Qee leej ces lawv hais tias pab tau zoo heev, es ua rau cov hauj lwm ces mus ceev. Qee leej ces lawv hais tias yog kev phem, es yuav hloov tib neeg, es yuav los ua rau cov tib neeg ces poob hauj lwm. Kuv mloog no ces kuv xav txog es kuv cov me nyuam, lawv tseem kawm ntawv es tseem yuav loj hlob, es kuv xav hais tias yog lawv loj tuaj no es lawv yuav ua hauj lwm dab tsi, es lawv yuav kawm dab tsi es AI thiaj li los mus ua lossis los mus hloov tsis tau. Kuv tsis xav kom lawv loj hlob rau hauv lub ntiaj teb uas lawv kawm ib yam, ces ib hnub es AI yuav ua tau zoo dua lawv, ces lawv los tsis muaj es qhov chaw sawv. Qhov no ces ua rau kuv xav es rov qab los mus rau thaum uas kuv niam kuv txiv lawv tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, es lawv tsis muaj es ntaub ntawv, lawv tsis paub lus, tab sis mas lawv yeej mus ua tau hauj lwm, es ua ib qho es rau ib qho. Txawm hais tias yuav nyuaj los lawv nce tau es mus lawm ib qib. Lawv qhia rau peb hais tias kom ua rau rau siab mus ua hauj lwm, es txuag nyiaj es yuav tsev yuav av, ces yuav muaj qhov kev uas ruaj khov. Kuv yeej mloog lawv thiab ua raws li lawv hais. Kuv yuav tsev thiab kuv txuag nyiaj es kuv ua txhua yam es kom muaj kev ruaj khov. Tab sis tam sim no no mas kuv xav hais tias txoj kev ruaj ntawd es nws puas yuav tseem ruaj lawm? Yog lub teb chaws tsis ruaj es txoj kev cai nws hloov txhua hnub, es yog kev ua hauj lwm nws hloov ceev no ces yus yuav ruaj tau li cas? Thaum kuv xav li ntawd ces kuv kuj rov nco txog tus siren uas nws nrov nrov es ua rau kuv hnov thaum yav sawv ntxov. Ces kuv kuj tau coj kuv cov me nyuam mus tso tom tsev kawm ntawv tag ces kuv kuj rov los tsev. Es kuv pom kuv tus poj niam nws ntsia los ntawm kuv lub ntsej muag, ces nws paub tau lawm hais tias kuv lub siab ces tsis zoo lawm. Ces nws hais tias, koj puas hnov es tej suab nrov nrov ntawd? Koj puas paub hais tias tom khw loj es muaj dab tsi? Kuv teb rau kuv tus poj niam hais tias kuv tsis paub a, tab sis tiag tiag hauv kuv lub siab no ces kuv yeej xav mus saib kawg nkaus. Nws hais tias tsis txhob mus ze na, koj tseem yuav mus ua hauj lwm os. Kuv paub hais tias nws hais yog lawm, tab sis mas hauv kuv lub siab no mas nws zoo yam hais tias muaj ib lub suab me nyuam yaus es nyob rau hauv es quaj quaj es hais tias, mus saib mas, mus saib kom paub kiag mas. Vim hais tias thaum koj tsis paub no ces koj lub hlwb mas xav li ub li no, es tsim daim duab phem phem es rau koj tus kheej. Thaum ntawd ces kuv twb tau txiav txim siab hais tias kuv yuav tsum tau mus saib, es tsuas mus ze me ntsis xwb, tsis yog hais tias mus kiag hauv nruab nrab, tsuas saib kom paub hais tias yog dab tsi, ces mam li rov qab. Thaum ntawd ces kuv kuj tsav kuv lub tsheb es mus txog ze ze ntawm lub khw loj ntawd. Es qhov kuv pom no ces ua rau kuv lub plab ces txias kiag, ces yog muaj tub ceev xwm cov tsheb, es muaj cov tsheb loj loj thiab muaj ib co tsheb uas yeej tsis muaj cim li, muaj neeg coob heev. Qee leej ces lawv sawv ib pawg, ho qee leej ces lawv qw es lawv quaj. Kuv yeej tsis pom dab tsi hais tias yuav phem phem heev li cas thiab, tab sis mas kuv pom qhov uas ua rau kuv lub siab mob no ces yog tib neeg es tsis muaj qhov uas yuav ntseeg tib neeg lawm. Qee leej ces lawv hais tias yuav tsum ntes, qee leej ces lawv hais tias tsis txhob ua phem, ho qee leej ces lawv tuav paib, ho qee leej ces lawv kuj tuav lawv cov xov tooj coj los mus thaij, coj los mus kaw video. Qee leej ces lawv tuav lawv tus me nyuam es los mus nyob ze ze ntawm lawv lub xub ntiag. Kuv pom ib tug me nyuam yaus es nws ntsia los mus ntawm qhov uas muaj lub suab nrov nrov, es nws lub qhov muag ces loj loj heev es zoo yam li hais tias nws twb tsis to taub hais tias yog dab tsi. Kuv sawv deb deb es kuv yeej tsis xav kom hais tias muaj leej twg es yuav pom kuv lub ntsej muag, ces kuv thiaj li muab kuv lub kaus mom coj los mus rub qis me ntsis. Es kuv hnov ib co lus kuv yeej tsis xav yuav muab qhia txhua txhua lo lus rau nej tau paub. Tab sis kuv tsuas xav hais tias huab cua ces nws txias los tsis yog vim tias nyob rau hauv Minnesota no xwb, tab sis mas nws txias los yog vim hais tias tib neeg lub siab. Zoo li hais tias txhua txhua tus ces tos ib yam uas yuav tawg xwb. Tib lub sij hawm ntawd ces kuv lub xov tooj ces kuj tshee li ob zaug. Yog uas kuv tus tub hlob es sau ntawv tuaj ces nws hais tias, Dad, Tom qab peb kawm ntawv tas es thaum koj thauj peb los mus yuav es me ntsis qhob noom ntawm uas lub mos yom. Thaum kuv nyeem tag ces kuv lub siab poob thav, vim hais tias lub mos ntawd ces tseem yog tib lub khw loj no ntag. Kuv thiaj tau txiav txim siab tam sim hais tias tsis tau. Kuv thiaj li sau rov qab hais tias hnub no ces tsis tau na, es peb tau ncaj qha los mus tsev lawm xwb. Thaum ntawd ces kuv yeej xav tau ib lub sij hawm es los piav qhia kuv tus tub hais tias yog vim li cas, tab sis mas tham cov lus no es hauv lub foos no xwb ces tsis tau. Kuv xav kom uas nws paub hais tias tej no mas nws tsis yog fun drama, tab sis nws yog qhov tiag, es nws yog ib yam uas yuav cuam tshuam es rau hauv peb tsev neeg. Thaum ntawd ces kuv kuj tau tsav tsheb es rov los tsev, es kuv poj niam ces kuj nyob rau hauv lub chav es ua noj. Thaum ntawd ces nws ntsia los ntawm kuv lub ntsej muag ces nws twb paub lawm hais tias kuv mus saib los lawm. Nws hais tias ua li cas xwb? Kuv thiaj li tau teb nws hais tias muaj neeg coob kawg li os, thiab muaj coob tus tub ceev xwm, es yeej tsis paub tag nrho es tiag tiag thiab, tab sis mas kuv xav kom uas peb ceev faj. Thaum ntawd ces kuv tus poj niam lub ntsej muag ces yeej hloov kiag lawm. Tsis yog hais tias nws ntshai heev yog li cas, tab sis mas yog ib yam kev uas paub es ntawm ib leej niam, es thaum muaj tej yam uas tsis zoo li no es tshwm sim. Thaum yav tav su ntawd ces kuv kuj los mus ua hauj lwm, tab sis hauv kuv lub hlwb no mas yeej tsis nyob hauv chaw ua hauj lwm li. Kuv ua tej yam li uas teb email los yog nrog coworker tham, tab sis mas hauv kuv lub siab no mas yeej tig rov los mus tom lub khw loj ntawd xwb. Kuv xav hais tias yog kuv cov me nyuam es los mus ib pliag ntawm lub mos ntawd es puas yuav muaj teeb meem dab tsi. Kuv xav hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv lawv hnov tej no es lawv puas yuav xav li cas thiab, vim lawv yeej tsis nyiam es tej yam nrov nrov es zoo li no, thiab lawv yeej hais tias kom tsis txhob es mus ze es cov teeb meem zoo li no. Hmo ntawd thaum peb noj hmo tag ces kuv txiav txim hais tias yuav los tham nrog uas kuv tsev neeg. Ces kuv tsis xav ua kom kuv cov me nyuam lawv ntshai, tab sis kuv xav kom lawv paub. Kuv hais rau lawv hais tias nej yeej pom cov news uas ntau ntau thiab nej yeej pom cov video uas ntau lawm, tab sis nej yuav tsum tau paub hais tias tej video ntawd mas nws tsis yog hais tias txhua txhua yam es yuav yog qhov tseeb, thiab tej yam uas yog qhov tseeb lawm no los nej yuav tsum tau paub hais tias nws cuam tshuam tib neeg lub neej es tiag tiag. Kuv tus ntxhais ces nws kuj nug kuv hais tias, Dad, why are people fighting? Kuv nyob yam hais tias ntsiag to ib pliag vim tias nws nug ib lo lus uas coob tus neeg laus ces yeej teb tsis tau. Kuv thiaj li tau teb nws hais tias vim tib neeg ntshai. Thaum uas tib neeg lawv ntshai lawm ces ib txhia ces lawv yuav chim, ho ib txhia no ces lawv yuav liam rau lwm tus, ib txhia ces lawv yuav ua tej yam uas los tiv thaiv lawv tus kheej. Tab sis mas peb yuav tsum tau kawm mloog, es peb yuav tsum tau kawm es saib qhov tseeb. Peb tsis txhob xav hais tias lwm tus es yuav yog yeeb ncuab. Tom qab ntawd ces kuv kuj mus zaum es nrog kuv tus poj niam ces nws hais tias, koj xav ntau dhau lawm xwb os koj txiv. Thaum ntawd ces kuv kuj luag me ntsis, tab sis mas kuv hais tias tej zaum no ces kuv ho xav ntau dhau lawm thiab. Tab sis mas kuv xav hais tias nws yog peb lub luag hauj lwm uas ua niam es ua txiv. Kuv tsis xav kom uas peb tsuas flow es mus li qub xwb, vim tias lub sij hawm no ces nws txawv lawm. Nws hais tias, es koj xav kom peb ua li cas? Kuv hais tias kuv xav kom peb npaj, tsis yog hais tias npaj nrog lawv mus sib ntaus, tab sis mas npaj kom peb tsev neeg muaj kev ruaj khov, es tau txuag nyiaj me ntsis, es muaj plan rau cov me nyuam lawm ntawd, thiab qhia rau lawv paub qhov tseeb, thiab qhia lawv paub hais tias tsis txhob uas mus ntseeg txhua txhua yam. Thiab kuv kuj tau hais ntxiv hais tias thiab peb yuav tsum tau paub es peb cov neeg, es peb yuav tsum tau nyob ze es zej zog. Vim thaum uas lub teb chaws lawv ua rau tib neeg sib cais, ces qhov uas yuav cawm tau peb ces yog peb txoj kev uas sib pab. Ob peb hnub tom qab ntawd ces qhov teeb meem es tshwm sim nyob rau tom lub khw loj ntawd ces yeej tseem raug hais txog. Ces muaj ib co neeg ces lawv hais ib yam, ho muaj ib co neeg no ces lawv kuj hais dua lwm yam lawm thiab. Qee leej ces lawv hais tias yog neeg ua txhaum no ces yeej tsim nyog lawm, ho qee leej ces lawv hais tias tsis txhob ua phem rau tsev neeg. Kuv tsis muaj cov lus teb es thaum kawg no rau nej leej twg li os, tab sis kuv tsuas paub tau hais tias hauv kuv lub siab no ces tsis xav pom cov me nyuam yaus es loj hlob es lawv nyob rau hauv kev ntshai. Ces kuv ho pib xav txog kuv niam thiab txiv lawv dua. Thaum kuv tseem yau ces kuv niam kuv txiv lawv ces yeej tsis tham txog kev ua nom ua tswv ntau, lawv tham txog kev ua neej. Ces lawv hais tias tus neeg uas muaj sia no mas yuav tsum yog tus neeg es ua hauj lwm. Lawv hais tias yog nyob rau qhov twg los yus txhob ua phem rau luag. Lawv qhia kom kuv uas txawj hwm neeg. Tab sis mas lawv kuj qhia kuv ib yam es ua rau kuv yeej nco txog es niaj hnub nim no li hais tias thaum muaj teeb meem dab tsi mas txhob khiav ib leeg, es hu yus tej kwv tij, hu koj lub zej zog, vim hais tias peb yog haiv neeg Hmoob es peb tau sib pab. Niaj hnub no no mas peb nyob rau hauv Amelikas teb ces peb xav hais tias peb ywj pheej, es peb muaj internet, peb muaj credit card, thiab peb muaj txhua txhua yam. Tab sis mas thaum uas xwm txheej es tshwm sim ces peb mam li pom tau hais tias tib neeg ces yeej tseem yog tib neeg, es tsis xav muaj kev ntshai, tsuas xav muaj qhov kev uas ruaj khov xwb, thiab xav kom muaj lub chaw es tso siab. Thaum kev tso siab es rau yav loj saum toj saud es poob tag los lawm, ces tib neeg es mam li nrhiav qhov chaw tso siab es rau sab ze yus. Kuv yuav tsis dag nej os, tab sis mas qee hmo ces kuv yeej tsaug tsis tau zog li. Kuv yeej xav txog yav tom ntej, es kuv xav txog AI, thiab kuv xav txog kev uas ua hauj lwm, es kuv xav txog tej kev uas sib cav es hauv teb chaws, kuv xav txog cov uas xov xwm es txawv teb chaws uas zoo li hais tias ua si xwb, tab sis mas yeej yog tiag tiag. Es kuv xav txog cov nyiaj es nyob rau hauv market uas nce thiab nqis raws li ib co lus hais. Es kuv xav txog qhov kev coj uas zoo li hais tias tsis muaj qhov kawg. Tab sis muaj ib hmo ces kuv tus tub hlob nws kuj los zaum ntawm kuv ib sab, ces nws hais tias, Dad, are we safe? Ces kuv kuj ntsia los nws ntsej muag ib pliag ces nws kuj tseem yog me nyuam yaus, tab sis mas ua cas nws lub qhov muag ces twb muaj kev txhawj yam uas tsis tsim nyog ib tug me nyuam yaus es yuav muaj lawm. Ces kuv kuj muab nws los puag es rau hauv kuv lub xub ntiag me ntsis ces kuv hais tias, peb nyob hauv tsev es peb nyob ua ke, peb yuav ua txhua txhua yam es kom muaj txoj kev uas ruaj khov. Tej yam uas nyob rau sab nraud no ces peb tswj tsis tau, tab sis mas yog peb nyob rau hauv tsev no ces peb yuav tswj tau. Kuv hais ntxiv hais tias, koj puas paub hais tias dab tsi es yog qhov uas muaj zog tshaj? Nws tsis yog kev chim, nws tsis yog tej kev uas qw, tab sis yog kev kawm thiab kev paub, es yog kev hlub, yog kev sib pab. Es kuv pom nws kuj tau txo es nws lub xub pwg es me ntsis, zoo li hais tias nws lub siab ces kuj nqig zog. Lub sij hawm ntawd ces kuv paub tau hais tias kuv yuav tsis cia kuv tus kheej es poob rau hauv kev ntshai lawm, es kuv yuav siv kev ntshai ntawd los ua ib yam uas qhia kom kuv pom thiab npaj es nrog kev hlub. Ntshe yeej yuav muaj qee tus es nug kuv hais tias, koj puas tseem xav hais tias yuav xav rov qab mus nyob lub neej es normal zoo li qub? Kuv yuav teb nej ncaj ncaj na hais tias kuv tseem xav, es kuv xav rov qab los mus nyob rau thaum es kuv txhawj txog kuv qhov overtime xwb, txhawj txog kuv cov me nyuam report card, es txhawj txog snowflower es tsis tuaj xwb. Kuv xav rov qab los mus nyob rau thaum ntawd, thaum uas kuv lub hlwb es tsis tas hais tias yuav nqa tag nrho lub ntiaj teb no es los cia rau saum kuv lub xub pwg. Tab sis mas kuv kuj to taub hais tias lub neej ces yeej tsis tos peb, es lub ntiaj teb no ces yeej yuav hloov. Txawm hais tias peb yuav nyiam los tsis nyiam, qhov uas peb yuav ua tau no ces nws tsuas yog xaiv peb txoj kev hais tias yuav ua li cas es rau tom hauv ntej no xwb. Hnub no ces thaum kuv rov xav txog cov lus nug uas pib hais tias puas yog es kuv saib social media ntau dhau lawm xwb, ces kuv xav teb rau nej hais tias tej zaum no ces kuj yuav tsis yog li ntawd thiab xwb. Tej zaum no ces yog peb nyob rau hauv ib lub sij hawm uas keeb kwm ces tab tom muaj qhov kev uas hloov es txav es ceev heev. Tej zaum no ces peb txhua txhua tus ces tab tom yuav kawm yam tshiab hais tias yuav nyob tau li cas hauv ib lub ntiaj teb uas nws muaj txoj kev uas tsis ruaj khov es zoo li no. Tab sis mas kuv xav qhia rau nej ua ib yam uas kuv ntseeg hais tias txawm lub ntiaj teb no es nws yuav sib cais npaum li cas, txawm hais tias yuav muaj tej xov xwm es kub ntxhov npaum li cas, txawm hais tias AI es nws yuav hloov ntau npaum li cas los kuv yeej tseem yuav rov qab es los mus nyob es rau yam qub xwb. Yog uas rov qab los mus nyob nrog kuv tsev neeg, es kuv tseem yuav uas sawv ntxov es pab kuv poj niam, es hu kuv cov me nyuam es lawv sawv mus kawm ntawv, thiab qhia lawv paub es qhov tseeb, qhia lawv es kom hwm tib neeg, es thiab qhia lawv hais tias peb yog Hmoob, es peb twb dhau ntau ntau yam los lawm, es peb cov yawg koob ces lawv twb tau hla hav zoov es hla dej, hla camp, es los txog kiag ntawm no. Peb yuav tsis cia kev ntshai es los ua peb tus thawj coj. Thiab yog nej tseem hnov siren ua nrov deb deb es thiab yog nej tseem pom neeg es lawv sib cav nyob rau ntawm ib sab kev, Es yog nej tseem hnov tau zoo li hais tias lub ntiaj teb no mas zoo li hais tias nws hloov ceev dhau li lawm, ces kuv tsuas xav hais rau nej hais tias nej tsis yog nyob ib leeg, tsuas yog hais tias peb sawv daws ces tab tom nyob rau hauv uas tib lub cua daj cua dub. Tseem ceeb tshaj no ces yog peb sib tuav tes, es tsis txhob tso peb lub siab rau tej kev ntxub, thiab tsis txhob cia es tej suab nrov sab nraud es los txeeb tau peb lub suab es nyob sab hauv. Es kuv ua tsaug rau nej ntau uas nej tau los mloog kuv hais. Yog hais tias nej muaj ib yam es nyob rau hauv nej lub siab thiab no los es tso nej qhov comment rau hauv no tau. Vim hais tias tej zaum es qhov uas peb tab tom nrhiav no mas nws tsis yog who is right, tab sis mas yog peb tab tom nrhiav how do we stay human. Es hauv ib lub sij hawm uas txhua txhua yam ces nws ua rau peb tsis xav es ua tib neeg lawm, es kuv ua tsaug nej ntau.